Nje sivakatshelwe estudio somhatsho iKwekwezi FM ukuthi ke sisamukele uDJ Boogieman. Siyakhuluza namhlanje sikhuluza ke noBishop Simeon Makuwa. Semidlalo noBig Joe. Imibandela ithola Kodwa ngale usebenza indleko ngale kodwa oh mara la uyabonakala nyana yabuyani ya nishap netlap Sikhathi ke nakumnandi vele siba nomona bese sigijime novakatshelweko uvakatshelwe kumnandi sigijima ngaleyo ndlela leyo umlaleli Kwekwezi FM siphethe ke uDJ Papa na Lady no DJ Boogieman ngibayo lapha ke idlala majayivana sivakatshele ngibe studio somhatsho iKwekwezi FM namhlanje isikhathi sethu ke nokho ngibona siyagijima kodwa siyazi ukuthi lesi sizokhona ukusebenzisa ukuthola imisebenzi eniyenzako amahlelo nje na ukuthi ke nisize umphakathi sazokuza ke mhlambe indima uDJ Boogieman yena ke ayidlalako ehlangothini lakhe kodwa ngiba ukuthi nalawe vele besikaqedi lokho thena sibuye kusukucana nje amahlelo enawo sensize kangangana abantu ukuya phambili njengedlala amajayivana. All right.